As Landrat op Tour. As Landrat von'n Kreis hett een jo bannig veel Plichten. De kommodigen dorvon sünd noch to'n Bispill so'n Opgaven as, wenn man en verdeente Börgersche von'n Kreis graleren dröff. So is dat eens vör vele Johrteihnten ok den Landrat von'n Kreis Eckernför gahn. He harr de öllst Mitbörgersche von'n Kreis to'n 99. Adebosdag to graleren. As he mit'n smucken Rükelbusch bi de olle Daam ankööm, weer he egens heel verbaast, wat krekel un goot toweeg de Fru in ehr hoget Öller noch jümmers weer. Na Koffie un Koken meent de Landrat bi't Weggahn denn noch heel vörsorglich: „Meine besten Segenswünsche für das kommende Lebensjahr begleiten Sie. Ich will sehr hoffen, dass ich Ihnen in einem Jahr auch zu Ihrem 100. Geburtstag wieder die Glückwünsche des Kreises Eckernförde überbringen kann.“ „Tja, Herr Landrat“, antert dor de olle Fru, „worüm sull dat egens nix warrn? Se seht doch noch heel gesund ut.“